Wachikondi sasankhirana. Mbuye dalitsani okondedwa wawo, patse moyo wa utali ndi wathanzi. Mavume achikondi ntcheleta ayitambasula mwanga mchifuwa, kutsaya kuti mwee mpilingidzo nditakolekera kwa kalidolola adazula wanga mtima. Zoti kwathu nkokanda sizimpalapasa nkunkiligisha. Chitenkhwa cha chikondi nchomwe chamanga nthenje ndi maziko pa chifukwatu panamwaliyo. Akamati mwana angafatsa mkanda udzavale analinga ataona amvula zakale zilumika 10 zapitazo masiku amakedzana. Ake maso akalidolola, chake chiuno chosakana salu. Zona adakoma akagonera akulu maulelo ndi kusimba lokoma. Kwake kuyera kuonga ngelo Gabrielo mtumiki wokhulupirika. Zopakapaka siziphula kanthu pake pa nkhope. Ondichedzera nawo nkumati mkumbuyo komwe ndakwatira. Chiphadzuwa mazimu bwezi losaona nyengo. Chawo chikondi sichonga cha Escom cha lero azima. Mawa ayaka. Linalo tikupepesa mudikire kwa maola 47. Ayi ndithu chawo nchopanda season anyamunyirenda. Ndiye mwati wanu ndi mwana ng'aning'ani. Tsimikizireni mwati wanu ndi mwana phulipuli. Mukulonjeza idzalekanitse ndi imfa. Bwanji zikopezo zikuoneka ngati kadzidzi osala tulo. Ndikuti bwanji pa nkhopepo pakuoneka kutuwa ngati dzungu lokhwima. Chakonda anzako mulekere. Koma apapa tichedwepo. Apatseni madzi asukusule tiwaone nkhope yawo mwina tisinthe maganizo. Poti wachikondi sasankhirana mwati kuli ufulu. Koma apapa. Wola kupita padera.